Ассалому алейкум тамошобинони азиз, созен нағзен саломатиё хубай. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз боз навур мешавад аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор, нуқтаи савдои зарин. Бинен духтарако чихе киртои пеки фасон овардиян, баданам хе платиё барои шумо духтаро турецкиян ино. Мана касседа дар корай, марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран, нависеншона, шумода бо мефаҳмонан. Агар ки хитон омада натонен, дастафка доран. Ипекора духтаро чанди монден? Инора вайс 650 будан, ҳозир скидка хати 580. Мана 580 сомони ипекои фасон, размерош то чандай? Ҳамаи размерош ҳастае. Размеро ҳамаш ҳаст духтарако бинен. Чихе хушрӯа, чанд та расветка доре, на? Расветкошон ҳаст, агар чични светошон маст, ҳозир ҷода нестиян. Духтарако расветка доран, шумо нависеншона бо шумода суратоша мепартоян. Ана 580 сомон штагай бинен чихе беҳтарин нарх пешниҳод кардагиян, баъдан бо намхе платиёи хушрӯи туркӣ. Ино чандан? Ино 350 сомонай, размерошон 36 чилдии туркӣ. Ира бинен қа хушрӯ 350 сомонай, 36 чилдии турецкӣ. Значит, то чанда мешад? То 50, а? То 52-54 размер меёбен. Мана духтаро беҳад фасонакай бетасмаам ба ҳузур шумо метонен ки ира пушен духтаро. Марҳамат 350 сомон турецкиш. Ана баъдан иҷода ҳами халатои фасон овардагиян турецки. Инам бори туркӣ. Мана чанд сомон ино? Фасонан. Мана 550 сомони. Ишам амин нарха. Мана ишам 550 сомон. Мана иша бинен. Размерошон чӣ хела? Размерошон то размери 50 туркира ҳастае. Ай 38 турки то 50. Ай 38 то 50. Хулас то 60 шумо размер меёбен. Ба ҳазур марҳамат духтарако. Нависен хушрӯги ира бинен охи духтаро. Фасони бадан материалошон королевский велюрая. Мана остинакошон ҳар хелай. Иш фасона гучи и чандай? Ина шавам нархай. Иям ҳамин нарх метиян капишондор диден. 550 сомон халати фасон каседа дар кор боша духтаро. Марҳамат нависен ёки биёен айпеш бинен беҳтарин новинка овардаи нуқтаи савдои зарин. И чанд рӯз буд набуд навор? Бор дарафта будана? Мана духтаро 250? Инаи 250 духтаро. И бори Ташкент. Ана. Аз инам расветка доран, размер доран. Шумо нависеншона бо шумода пирра расм мепартоян. Маълумоти бештар аз хичон гирен. Духтаро тройкои вилвед омадай диден? Чихе хушрӯи тройкоҳо. Ази чандта расветкаяй нархшон чандан? 250 сомон духтаро. Мана бинен чихе расветкои хушрӯ доран. Мана ай 46 то чанда? 52-54 размер ҳастай. Хуш вакан диден? Ҳам дарозай қадошон, ҳам анам хел фасонай расветкаш бисёрай. Шумо нависеншона бо шумода ба ҳазур расм мепартоян, метавонен интихоб кунен. Инош чандан? 250 сомони, то размери 56 дорам айно. Ина 250 сомон дарозай диден? Қадошон чихе хушрӯай. Расветкай вай тёмнайна бинен. Хаквияй бо потом сиёшам ҳаст. И балотови будай духтаро диден? Аҷа тёмнои сиё метова, леки балотови касе ки нағз мебина марҳамат доран. Аз сиё ҳам ҳастай. Ба ҳазур нависеншона шумода бо сурат мепартоян интихоб кунен. Иш 200 сомон, иш кӯтоҳтарай 200 сомон духтарако двойкаи беҳад хушрӯ. Ина бамбукои новинка омадай духтаро, двойкои хушрӯ диден? Чихе ранг метия фасон. Чанд сум? 200 сомон расветка дора. Мана расветкошона бинен қафасон. Ино то 60 меша? То размери 60 мешава. Шумо нависеншона бо хушрӯ када сурат мепартоян. Агар дар навор ба ҳазур дида натавонен, марҳамат интихобшона бинен. Ҳам двойко ҳамаш як нархая 200 сомони. Ана баъдан бояд двойкаи фасон барои шумо. Ина двойкаи фасона бинен духтаро кожния ваеш хушрӯи ба духтаро. Мана юбкашам, кофташам бо ҷудогона метавонен ки пушен. Нархаш чандай?
Ино 250 сомонай. Ина бини расветкош астай. чиқар расветкои хушрӯ 250 сомон тамошобино. Размераш чӣ хелан инора? Размерашон 46-52. Ай 46 то 52 размер буда. Озима аз наздик шумода бо материалша нишон метим. Ина марҳамат духтаро бинен чиқар хушрӯ. Ина сиёшам доранд. Ана баъд бо як модели дига ҳастай двойка. Ям фасонакай чанд цвет дора. Иш шандай нархаш? این مدل 300 سومون. کرتاش هم فسون دیدین؟ جدا جدا میتونن که اینو را پوشن. اینا را سویتکای خوشرو داره. بعد هم فسونک یوبکا یا؟ من دویکا را بینین. فندی. کسی در کورای. پد نمیزدیان دخترو از این را سویتکا داره. شما نویسین. باشم در صورت پرتویان 250 سومونای ایجاد دویکا با بسیار آوردگیان نه اینو چندیان اینا 200 سومونی دیدن چه خیلی دویکای خشرو آوردیان من 220 سومون دویکای دراب انا ایجاد چند تا رنگ آوردگیان همه همینو 220 سومونی به حد رسویتکای فسون من دختراکو اینو ستاندارد هن؟ اینو размерашон стандарт. اینو ستاندارد هن دخترو. مانا دیدین چند تا رسویتکوی فسون. ایش بود دیگه؟ ایش بود دیگه بوده دخترو مدلش بینین. از اینم رسویتکا هسته. 200 سومون размерش ستاندارد. تو تقریبا تو 54 میشوه. همه ماتریالش بود دیگه خطرکه. یوبکاش اینم پدوبی لاسوی یوبکا. مانا ایش بود دیگه دیدین؟ 250 سومون خوشروی باد عجیب بود این مدل بهترین مدل رنگش اومده انا مدل هم فسونه دخترکو ببینین 62 میشوند تو 62 میشه نرخش چنده 280 سومون چند تا رنگ داره من با ارزان میشه دخترکو شما نویسین شونه ای 280 سومون با ارزان میشه اینا مرحمت چند تا رنگ انا بعد دخترو ایشا بینن اخی چه خوشروان از اینا همه قدر خوشرو خریده استیان کچستوش دا گاب نیست تو زباری ترکیه مانا تورецکی دویکا مانا چند سمای اینو نرخشون 650 بودن حاضر 600 سومون مانا 650 سومونه حاضر 600 سومون شده خوشروگیش بینن ماتریالشون هم فاسونای انا مدلشون هم بینن چه خیلی ای 600 سومون دا میتین کچستوی بهترین مرحمت کسانی که دویکا پرستابدن نه دویکای خوشرو دارن از نزدیک یک بار دیگه من شما همه وای نشون تیم من ببینین چه خوشروای هیچی نمیشون ماتریالشون به حدم کچستوی زور دارن انا بعد با دویکای ارزان دارن اینو چنده 180 سومون کرتاپوچوی خوشرو آوردن هم قرصویتکای بسیاری حجمش شما یک تا به یک تا نشون میتیم شما تماشا کرده میتوانین انتخاب کنین دخترو مرحمت ایم همه 180 سومون کرتا پوچه تو размери 54 این مدلش هست تا 54 از این مدل بده размер از دیگراش باشه از دیگراش تو 52 منه مرحمت بینین دخترو چه خیلی کرتا پوچه فاسون منه از این کرتا پوچه دخترو اپتوی هم هست کسی برای سودا میگیره مرحمت نویسین دستافکا هم تاجیکستان دارن و هم همه شهرهای روسیه دستافکا دارن با حضور شما نویسین دخترکو شما دا دستافکا میکنن ایره بینین چه خوشرو دخترو عجیبات ماتریال شم فاسون نرخش چنده 180 سومون شما نویسین شما با شما صورت میپرتین ماتریالش لامیراش مرحمت خواهشمندو نویسین با صورت پرتین بعد میتوانین که انتخاب کنین خلاصه ایجاده اینا بالا پوشای فاسون دارن همه نمود کورتکا بالا پوشت کوژینکا هر اون چیزی که میخواهین هستی ای چند سومن تیگریوی دخترو مانا 300 سومون خوشروگیش بینین دخترکو مانا 46 تا 56 هم خیلی کاردیگان مانا کوبرا اوش دراب مانا باید مامی نرخای 300 سومون دیده چه کاردیگان های خوشرو
Ия чандан? Қадаршон дарози хушру 400-380 метрем. Мана. Иниш плашовни, иниш кожа, дарунашон астар хатиена бинен. Хушруги шабинен духтаро. Ина мудуш кожаный ай. Диден? Ҳамаш астар доран. Мана. Нархошона як бори дигар гап зане. 400 сомония 380 метрем. Мана 400 сомония 380 сомония мечан. Вай плашовочня иёш кожаный. На иёш бо плашовкаги иқахшруани ёе. Духтаро на инош бо спандекс, а? Иниш спандекс. И чандай? Иниш 400-380 ҳамон моделай. 400-380 да мечан. Вай скромни модело дорад. Аҳмиятен фасоношон ҳар хелаяй. Мана духтарако. Спандекс 200 сомония. Ана спандекс 200 сомон. Аз инам расветка доран. Марҳамат метавонен ки омада бигирен. Коротки кожа ҳастай, матви материало. Мана дидои короткиё. Як бор дигар такрор мекунем нуқтаи савдора духтаро бозори Корвон айҷа тарафи Тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор. Нуқтаи савдои Зарин. Марҳамат биёен. И кожаниё чандан? Кожаниё 180 сомон 200 сомон. 180-200 ҳам глянцай ҳам матви беҳад хушрӯй качествошон да гап нест духтарако. Баъден айҷа бо пиҷак дорана. Ин хеле жимпирчо ҳастай. Мана бинен чихе интихоб бисёр ай. Ин вай сафедак чанд смай? 250 сомон 450. Диден духтаро кожаш хушрӯй мулоимай 250 сомон кардаган. Инчунин ба кирто ҳаста. Кирто чандиян? 280, 250, 200. Нависан расмо шаравон мекунам. Ина духтаро ай 200 сомон то 280 сомон ай. Ина абайяҳои фасон иё чанд? Нархошон чанд? Нархошон 250. 250 сомон диден? 150 сомон то 250. Аз 150 сомон абая доран то 250 сомон. Шумо нависен духтарако бо шумо да як та ба якта расмошона мепартоян. Иҷада бо распродажа ҳаста. Ҳозир распродажаорам да давоми навор ман нишон метим. Метавонед интихоб кунед. Ина қисми болора бинед спортивниё ва ё чанд бошанд? Спортивни кати брюкшон ҳастай ва ё нархошон 180 сомон. Мана духтаро 180 сомон ҳозир бо ай наздик нишон метем. Тамошо кунен, бинен, бо метавонен интихоб кунен. Марҳамат. Ина бинен брюкошон ҳам хеле клёши хушрӯ будая. Прямой. Ай юбкая? Мана юбка. Нархаш 180 сомон тамошо бино. Качествошон да гап нест двухнитка. Мулоимай қахшрӯи. Мана. Ана мино ҳамаш расветкои ҳавая духтарако. А ина инош двойка ана. Ана бинен ва ё диден юбка гияй. А инош бо брюкошон катян. Хулас касе ки бо мегиран нависеншона бо арзон мекунан. Ина инҷа ҳамаш распродажа духтарако ҳозир бо распродажа нишон метим тона. Мана беҳад боракои хушрӯра арзон кардагиян. Метавонен омада ай пеш бинен духтаро ё ки нависеншона шумода доставка кунан. Ана тамошо бино 120 сомон двойкара хушрӯгиша бинен дар нуқтаи савдои Зарин бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7 дарвоза. Мана 3 қатор. Ишам вая 120 сомон двойка диден чанд та ранг дора спорт стилои хушрӯ. Мана ҳамаи ҳамино двойкаян. Качествош да гап нест духтаро. Ҳеҷ намеша аллакай сезони ҳамино омад. Ба ҳазур метавонен биёен бо ай пеш бинен. Аз пеш ино қимат мешаванд барои ҳаваи ай ҳозира духтаро метавонен ки омада гирен бо нархи арзон диден. Ина иша бинен бо чихе хушрӯ 120 ҳамаш 120 ҳамаи ҳамино 120 сомон. Анаи бомбердоро 100 сомон. Мана беҳтарин нарх. Оранҷеви доран, савз дорана ази бомберо. Хулоса ина нархҳои беҳтарину беҳтарин. Ана баъд бо тройка. Тройка чандай? 150 сомон тройка диден. Чихе бо халатош дароза. Спорт стил ина. Мана брук дора, туника дора. Баъдан намхе вай дора. Анаи двойкай. Двойкаш 130 сомон. Вилвет ана. Ана вилвет. Беҳад рангошонам хушрӯ. Качествошонам нағз. Ино чанд? ҳамроҳи брукша 130 сомон. Ина тройкара бинен.
150 сомон. Беҳад хушрӯча духтаро. Нейниш вай балшмерка ҳай. Балшмерка 180. Двойка я. Духтаро и балшмерка двойка 180 сомон. Мана аз ин расветка дора на? Бурукушкати шумо бинависен шона бо шумода сурат мепартоянд. Беҳад ҳам хушрӯ. Ҳамаша арзон кардаган. Ина бо халат аст. Халат чанд сомон? 150 сомон халат. 50 будан ино тамом шудан ахиша. Ана. Иш чанда? Ана кардиган. Мана кардиганро бинен. Кожаный кардиган комбинированный диден духтаро. Мана а як тараф кожа, як тараф боша спандексай материалаш. Хулоса ино чанди? 150 сомон кардиганои дарози хушрӯ. На без синакошам ҳаст. 120 сомон без рукавкаш. Инай кардиганоро диден духтара кошиха хушрӯ. То 50 чандай размери ё? То 52 54 ҳаст. Иша бинен бо қа хушрӯай. Тана да аҷоибот метова духтарако бо нархи арзон марамат касоне ки кардиган гуфта будед ҳаминҷа да ҳамиқа интихобуш бисёрай. Ба ҳазур биёен ина кардиганои баҳори нархи беҳтарин 150 сомон. Мана кож нишастай. Иша ба нархай? Мана аз вай сёшав аст. Баъд духтаро мана платья бо платья дарози хушрӯ ино чанда? Платьёра бинен чӣ фасонан 120 сомон духтарако. То 58 размер ҳаст. Ба ҳазур метавонен ки омада бинен. Ана ё дарози хушрӯван диден. Ино чандан? 180 сомонай беҳад хушрӯ. 280 буд ҳозир 180 шудагиай? Мана ҳамаш ё якташа? Ҳамун сабзуш бурук дорай ба ёш боша хичон тоқаян духтаро. Мана иноша бо бинен. Чӣ хушрӯ. 180. И коротки тоқаяна? Ҳа, инавай 120 сомон розви ҳамроҳи брукшай. Хулоса ҳамин қадар борои хушрӯ доранд духтаро бовар кунен. Ҳамаша аксия кардаган бо нархҳои арзон. Мана спортивни курта 150 сомон. Уш чӣ? Ана рубашка доран 80 сомон. Беҳадам ишам фасонак. Ана баъдан вечерни платья духтарако ира бинен. Аҷоиба платья чай хушрӯ. Чанд сомон? 120 сомон материалакшам хушрӯ ай духтаро. Размерош ҳастай боз шумо нависен то на сурат мепартоянд. Мана иша бинен. И чандай платья? Ира хушрӯ биша бинен духтаро 120 сомон ай. Фасонай ҳам материалаш ҳам худаш ай пеш. Ана костюм. Касе костюм дар кор бошаша? И чандай? 120 сомон костюм. И куртара бинен. И чандай? Духтаро 120 сомон куртара бинен. Ваяя? И чияй материалаш? Маичняй духтаро. Эке курта ҳам қа хушрӯай пеш 120 сомон. Тройка чанд сомон? 150 сомон тройка. Ана куртора бинен духтаро 120 сомон. Ана платьёи баҳорӣ каседа дар кор боша 120 сомони беҳтарин нарх. Мана иҷа дар распродажа беҳадам бисёрай духтаро бо шумо биёен ай пеш бо шумода сурат мепартоянд. Марҳамат нависен. Мана хулоса беҳад борои хушрӯ вардаган борои новинка. Инай куртояма ё чанд шидан? Мана инам курто ҳамаш 120 сомонӣ шидан. Мана биёен духтаро бо нақстар мешава. Бомбер чандай? Бомбери баҳори 100 сомон. Ина двойка. Диден? Двойкаи хушрӯ. Нависам бай расмоя мушарабон мекунем. Ина духтарако. Рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Чӣ бори новинка, чӣ распродажа, ҳар он чизе ки шумо интихоб карден, марҳамат анами заринда нависед. Рақамош ҳаст дар рӯи экран. Ина қисми болода ҳамаш начос доранд. 120 сомон двойкаян. Қадашон дарозай ба размерошонам хушрӯвай. нависеншона бо маълумоти бештар аз хичон бигирен. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. Хайр, саломат бошед.